Дөньялар нисек кенә булармаһын, кыйынлык һынауҙарҙы солтанбәктәр һәр ваҡыт лайыҡлы күтәрә белде. Балыҡсы рыу башҡорттарын һындырлыҡ түгел. Һөйәнтүҙ фажиғаһы һөҙөмтәһендә ер йөҙөнән юйылған был ауыл яңынан тергеҙелде. Йән өшөткөс ауыр ваҡиғаны бөгөн ауыл осонда ҡуйылған тарихи стела иҫкә төшөрә. Һәм ул азатлыҡ, ер, туған тел ҡәҙерен, иманлы олатайҙарыбыҙҙың ошо ҡиммәттәрҙе һаҡлау өсөн һалған тырышлығын онотмаҫҡа саҡыра. Үтә күренмәле мул һыулы Сарс буйын төйәк иткән ата-олаталарының йолаларын варithтары күҙ ҡараһылай һаҡлай. Гөрләтеп донъя көтә, баҡса үҫтерә, кәсеп һөнәрҙәрен дауам итә. Гүзәл динебеҙгә лә халыҡ электән үк хөрмәт менән ҡараны. Аллаһ ҡушҡанса йәшәргә тырышты, ти Солтанбәк ауылы мәсетенең имам хатибы Айрат Насретдинов. Безнең президентыбыз, улы башҡортыбыз Рахимов ағай безгә килеп, Мортоза Ғобайдуллович, стеллада ҡуйҙы Солтанбәктең менә зираты ҡырында үзегеҙ килгәнсә, күргәнсездер, менә шунда килгән ваҡытта. Шуның өсөн ауылыбыз зур, матур, күркәм. Мондай матур ауылны Мортоза ағай күргәнем юҡ башҡорт районында, башҡорт яҡларында тип, бу яҡҡа килгәс тә сөйләгән. Менә шундай йәмле ауылыбыз безнең Солтанбәк ауылы. Бу ауылларда дин һәр ваҡыт йәшәп килде. Ата-бабаларыбыз Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә әйткәнсә, иннә дин ғиндаллаһи ислам, иң күркәм дин Аллаһ ҡаршыһында иң сөйөклө дин ислам дине. Шуның өсөн ул дин безнең менә шул бүгенге көнгә килеп етте, туғандар. Ата-бабалар китергән динне без саҡлап, менә мин үзем маҡтанып әйтмәсәм дә 26-27 йәштә уҡый башланым намазны, 95-нче йылларда уҡый башлап, наҡлап намазға басҡандан соң 96-нчы йылда шушы мәхәлләне бабайлар үзләре ҡушҡас яңынан ойоштороп, бу мәхәлләбез ул ваҡытта мәхәллә түгел, бабайлар ҡалған динне алып ҡына килгән мәхәллә булып тора иде. Менән яңынан законлаштырып 96-нчы йылны мәхәллә Солтанбәк ауылы мөселманнар мәхәлләсе итеп төзөдөк. Нурмөхәмәт хәзрәт Ниғмәтуллинның сорауы буйынса менә шулай итеп эшләдек мәхәлләне Солтанбәк ауылында. 99-нчы йылда шушы мәсетне вағасын беренсе барып урманға кисеп башлап ебәрдек. 2004 йылда менә шунда Нурмөхәмәт хәзрәт район ваҡытта район советы башлығы Зәки Ильяшевич Насиров килеп менә шунда безне астык инде 2004 йылның 18 сентябрендә. Әлхәмдүлилләһ, шуннан килеп мәсәгетебез йәшәп килә, азыннар башҡарыла, уҡыулар алып барыла, тырышабыҙ әкренләп динне алып барырға. Туғандар, барыбыҙ да белергә тейешбеҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәкәрә сүрәсенең беренсе, икенсе сүрәсендә, Бәкәрә сүрәсендә Ҡөрьәндә. Бисмиллаһ. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Кешеләр, Аллаһ Тәғәләгә баш игез. Бәлкем аның ғазабынан ҡотолоп бәхеткә ирешерсез ди. Ни өсөн туғаныбыҙға біз үзебез mana şu dünyaga bir dakika kilmәгәнебезгә буйсынып, Аллаһ ҡушҡанын үтәп, иннәт дине ғиндаллаһи ислам булған өсөн шуны төшөнөп, барыбыздан намаз ҡылып йәшәү насип булсын. Намаз ул диннең терәге, Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисе буйынса. Намаз уҡыу кешенең бәхете, иңгелек, исламның беренсе иманы булса, намаз икенсе терәге, зәкәт өсөнсө терәге, ураза тотоу дүртенсе терәге, хаж бишенсе терәге булса да, барыбыз да шуны белергә тейешбез. Иң төп асылы диннең намаз уҡыу. Кем торғыза намазына, шул торғыза динне ти. Солтанбәк бөгөн ҙур ауыл да түгел, әммә халҡының башҡарған эштәре оло ҡорға торошло. Ират абруйын күтәреүҙе күҙ уңында тотҡан атайҙар мәктәбен ойоштороу, өмәләп зыяратты кәртәләү, ғаилә, шәжәрә байрамдарын, фестивалдәр үткәреү матур йолаға әүерелде. Айыҡ ауылы республика конкурсында ҡатнашып, маҡтаулы урын алыу да халыҡтың егәрле, сәмсел, маҡсатлы булыуына ишара. Аллаһ исеме менән башланған эштә бәрәкәт бар, иман тәрбиәһе нур ҡайтты ауылға. Тимәк, киләсәге яҡты Солтанбәктең. Иншаллаһ.